Díomh agus fáilte go tuairisc le Fergus agus Fanán. Seol text cruing náid a hocht a sé céad céad is a sé is a car má bhíon tuairm agat ar aon ábhar sa chlár. An ocht ben míad ag play Gaircéim sa man arthur. Beg aglah a going le Mícheál ó Higín Teachta Dáile méall ar an Gaircéim seo atá gaiiríon níos massa inis. Déan áramh 2006 atá á fuilsiú an seachtain seo. Tá déanaar an tír seo ag ardú níos tapúla ná aon tír eile san Eorp, ach tá bail mór ann gombeach oltácháin 2007 tíd leithach or go bhfuil an méid sin áhrútacha ar na dáil ceantar ar fud na tíre. Pártaí go bhfuil ag tanú go mór leis an tácháin seo ná sin féin, agus beag Teachta Dála agus ó snodaigh ag leirling méall ar an ábhar seo níos déanaí. Mar sin leis Gaircéim ar na bóthra a ríis in anón an poblíocht go léir atá tá an 5 seo gaiirí níos measa gach ile lá is dócha. Agus beag Tomás ó Brosnacáin úláirí ar son an AA istigh sa stúdioling agus ag leirling méall ar an Gaircéim atá na bóthrid na tíre seo faoi láthair. Adéis, film míad arás go dtíon an man arthur agus mar a dúir mar níos luathe tá Israel ag trud lena cósanna ó cheas agus ó chuig agus tá Mícheál ó Higín tá súla go gúil sé ling faoi láthair Teachta Dála agus uachtarán de fartaí an Locht Ibre agus tídí go bhfuil a lán chomach go gce ar an man arthur. Ar an gáthán ling inis, tí a gcuit a bhíl? Dís meragad. Go gúil an ráilta Mícheál ar dús, an bhfuil réiteach ar an bhaid mór seo sa man arthur agus cén réiteach, mar de hepar Clinton, Bush, Blair agus an UN agus an US, Russia, an EU, an Aontas Eorpach leis an mappa bóthra atá scristainis. De hepar gach ile duine. Well, rinne go lán íirecht chuna níir in a rá. An ceathar tá buinteacha leis an roadmap mar a thugann siad ar. nó an rúis Aontas na Eorpa, Stát America agus na náisiún aontaithe. An deacracht a gúnaí a bhí buint leis nó bhí céim ina éagsúile ag buint leis an céims deirí mar hampla socrú madar le Jerusalem. Agus céirde spéidir dhéanamh le presúnaí agus daoine a bhfuil ag éirigh fille go dtí na talú na tóga gúid na cearta deireann ag dahadéis na cuiigete. Chun an írin a rá an deacracht is mó a bhí buint leis an átas a bhí brú a chur an tam goléir ar na Palestíní agus ar an Palestinian údras Palestínach. Déalá leis na dramaní éagsúla bhí déanamh únsaí ar na settlements. Níor rinneach éoníireacht faoi deire chur leis na settlements míad leithach. Mar hampla chun é chur a ggóthaíochs níor tógach timpeall 8,000 go leid daoine as Gaza owns na settlements. Ag an arm céine céadaíoch níos mó ná 150 tíochain nua in aice le Jerusalem in the Jordan Valley. So an tám go léir hí Israel ag leithniú ar na settlements míad leithach. Agus na gná Palestínig agus bhí mé an gáir an mé anar blin seáte bhí mar an le dramón joint reachtas farna déirce agus bhí se begáín kind of lig taspánach nehi ára dún bhí muid ag tórt cuatar an Knesset agus a Romálachs mar sinnde. Ag an úr níos déine sa manón you're a still me an bhí me an le Andreas Van Acht agus tóg me de bhd níos mó an bhí brestar a bóthraí Palestíní agus bhí an mosanna céine ar translator céine agin. Agus thug me cuairta jazz agus ar Hebron agus mar sinnte. Chun an íran a rás na refugee camps is bhí aspadóchas, bhí se silléir nach raibh tada ag táliú ar levéil policiúla. So cuid is mód an milliún tá se ar na tíortha ach go háirithe ar Aontas na Eorpa. Bhí se silléir go meach takeíocht ar fáil de éon rud an dhéanamh chun Israel ag na stát os na státaí antathe. So ó hebh an taobhéile bhí mar hampla cnílacha buint leis an trádáil a bhí idir an Aontas na Eorpa agus Israel. Nach sin an fibus is mó. Nach mí in Israel rómhóra méall ar agna phobal an dáin. Seachas an Stáit Aontaithe Mheiriceá atá I mean, the hook realtas na Stáit Aontaithe Mheiriceá cúpla billiún dollar de Israel gach ile blian.
Yeah, I could ook gan avras agus is an rud is ain't kon rud in a kui go will ge lagen beter na state and grace on shias agus denen if like Israel share mar hampla o even quin cap shot that preemptive strike shinnen kind of na fucklito in who saw in Israel fui her in ilchi the kind of Tijuana costant up go will an cadaka dini one baru on air e Gaza agus unsi yenov state alias in Lebanon. Now, Shin Rocha, Neil ag taku le Hezbollah, mar vishe on tika, the Anya, gamak on contort war on, the gano Seranik in Lebanon, the Sophie Baker, equivalent to Israel agus Hezbollah. Filling on realtas Verica Rashkadi on na focal chin, gwil cadeg Israel, a here fein a hosant. Ach, Cillian se sin rud anamh de friúils in Israel, nach Cillian? Gan dautar be agus is an rud a gúirt, so sin ceantas na lochtan is mó. Fiar hampla go bhfuil néling creún fáce Kofi Annan, mar tá Israel ar leitú in ein pápér, no beidir ar ein station radio no televíse, go bhfuil siad ag tógad arad go bhfuil Israel in a cócht adavach. Agus tan cócht sin acha buile smó an go bhfuil siad an úsá a gunne Iran rud a rinne siad a gunne Iraq mar hampla. So is féidir leis an réigion ar fada lit agus tosú dhéanamh de coca war down de. Tá siad ag spáimú tebe mu den de lí adar náisiúnta agus an cuí is féidir ein smacht a chorára ná go bhfuil is on sé eintas na Europa an marige is mó acha. Ja, die tú tagart an dara coga downda an sin. I mean, Bonniach Israel dírach in íg an dara coga downda. Ámar na raibh alán daine ag taobhú leis an giúdig. Bhí an cartacá, mar sin, agus taréis an tréimh se úsfáiseach a bhíocha. Ach bhí tribláid leis an stáid seo ar óthús. Ar gach teoran tá ná down don faoite go bhfuil policy ag reinfriúil an Tirán go chur stáit Israel is cruasach a chéile go thomlá. Agus a London million sin an fóig go bhfuil London lochpiúháin nniu. Ar na tíre bhí an mar hampla an Breton. Dógur an Breton, go over an Breton go raibh siad ag taring tamach ó Palestine timpeall 3V Ravenrod a hála agus rébach na céirte bailte beagad ó is na Palestine agus sin an fáig nó camílata bhistig de gáhí. Just pianta go rála agus beidir gur ceist anna de achar ach an batún a bhí an stáid seo bhanú in éair. nó an slí ina bonaíocha. Well, an slí capin, mar hampla bhí údig an ón am a cuireadh amach as ag deirenéú sé déag ón rúis. Bhí seansa car le chéile ach an der nóí an dí spóracht is mó a mégan agus sé sin an féidir stát éantathe a chuir fáil na meach ahantas de gach drám nó bhfuil gá stát ag gceist. An rud is sillar in éis ná lán in ceapan siad gur bhfuil se anna Jackar gá stát a cruthú mar hampla tá níl Gaza agus an West Bank agus East Jerusalem cangalta le chéile ní féidir stát a bhúnúar cantons atá garra amach na chéile. So take me sin a bhíhall chun geirsteachart ar fanánna mar thuirrta an seo radio na lifa. Chun díú an am inniu, an gredan tú go stoppi an cogad seo go dtí go dogtar na Saidóirí Israel a charráis. Mar gúirt mé ceapim héin gur rotún den scoth a bhí an ó héad Hezbollah fan na Saidóirí sin a hógant agus dar nóí bí tá equivalent in Banachar siúil mar hampla tá Jackar an tá Jifar an bhór mar hampla idir Hamas Syria agus Hamas Ramallah agus countas na botún is mór rinne entas na Europa ná an chuí in ar láb seálaí an torthaí na táhaach an tá sé scanalach an rud a gcuine siad a rinne siad i le Hamas ach an ceiste cuireann tuaram tá cosúlatar go lena siad agus ní féidir a cosant ein bósa an litútá siad a déanamh méidir ar an infrastruktúr siviltas in Lebanon. Agus der nóí déis cuma faoi Kofi Annan is cuma faoin na Státaí Eilithe dar nóí a scríbfar an star san ámatá le tíocht ceapim héin go bhfuil Anam Blair
countess na liste des na daine scanalí sa star go homlán. Bacalor, well, Kistelle Tom a chur gotanis. I mean, chuirtu mé an Blair an sin ach nach seo léirú eile bhí éfachtcht na náisiún Aontaithe. Well, cén fáid go bhfuil an náisiún mí éfachtach tá sé simúil tuisce go bhfuil sé faoibrú ag na Stádaonta agus is an tain rud atá aon institution atá agin chun rud a dhéanamh leis. Dar nó aon siúncar atá ag na náisiúnta na léonta seo tá sé ar bhás a marálta agus tá an ceart agat go bhfuil sé mí éfachtach. Tá sé mí éfacht ar Ileán Básí Éile mar hampla tá Hans Blix tír godaí an tíir seo I Man óir agus tá sé sillar ag an puinte seo go bhfuil muid ag tíir go deire an Nuclear Non-Proliferation Treaty tá ddífar idir a héin agus Paradise ach an rud atá ag tárlú ná go bhfuil muid ag sláánú an tam go léir os na ondalí adarnáisiúnta agus is iad na bhfuil an cócht acu atá a brú na héasúile ar an cuidéile an dain ach an rud atá táhachtach ná mar hampla an motion ag an Corlas London dus na náisiúntaithe bhí na Stádaonta na Ghine ach bhí an Francas an Danmhairc ag stéanú an vót. A bhí híal an fear gur nach an fáib seo ná ní fáib Israel an fáib seo ach fáib Verica go generálta or gur nach bhfuil America macánta méall ar an próséis siocána an rud a stéir déanaí a cuatú. Agus ar an daradal sios tá siad ag tuairt an méid sin airgid do stáid nachhfuil ag tuairt éon áird ar cearta sóisialta na daoine a bhfuil siad ag cuairt cosc ar na Palestínig airgid agus mar sin áil fadas atá siad ag tuairt an méid seo airgid. Agus atá simúil mar hampla Richard Perrott bhí sé an bord agarthóireachta den Jerusalem Post bhí sé gobert as Uachtarán America agus son neocons agus an drám beagtas na Zionists ceapan siad san go bhfuil sé tá sé ag Geneviéireacht an Tom go léir beidir Israel a lehanú an rud atá an tá seans go méid meach siocán ag an dama rudé go rá Israel sásta leis na teoran a bhí ón coganédiaag seaca seacht beidir chun réidir rein dóchas a thuir dúin go léir ná an socrú a cuireadh amach ag an 18-point plan mar atá a ggéir os na cethir prisúnig dis na factions éagsúile Glach Mahmoud Abbas lei sin hí ahantas nas voor de Malta an fiú nar dúragé de Stát Israel hí seans an bhí an chuid is módas na Palestínig vis na poblbrethna bhí siidir in a bhábhar agus tháinig an plán sin amach cúpla lá raibh an le fúdíoch an saidúr I Gaza agus rud eile nachhfuil na nuachtá ná gur tógad Dr. Palestínig agus a drothart gá lá revision so níl sé sillar an bhfuil an rud seo ag fra ar an trúir sé sin an bert dú déag ag Hezbollah agus an duine a tógad I Gaza agus tógsacht a súlach am héin go bhfuil an beogus go bhfuil ar ceart ach ní féidir glacu leis go bhfuil an rud seo an fiachtas seo bunathe ar an ábhar sin amháin. Yeah, I mean, tá lán achtarnig sa Verica na Hidálig tá na Héranig agus na Hisraelig. I mean, cén fá go bhfuil an cócht olmhór seo ag na Hisraelig sa Verica go mórmhór ar an rialtas. Ar feag chuige blian agus an méid sin trucha faoin gcuid don méid lán a chahan an rialtas Verica ar tíortha lán. Tá trucha faoin gcuid ag dulgadí Israel. Agus, cén fá go bhfuil an cócht olmhór? Well, tá sé bunathe dar nó ar an man cumarsáide agus tá túncar thgan á acha is an man sin agus tá sin cócht ó héamh cuasaí politiúlaíon bheannach in America. Se agus an neirfá go dúcha gathú ar an cléine sin go méid sin níos éasca an fáib sa man ar a réiteach áil ar nor hagan an ahrú sin. Yeah, well, is caiir tú
a cuivan an star agus sé sin is swiltas na Bretainine a cuir tús leis an rod seo dar nóí an rod is fear a dhéanamh más féidir socrú régiúnta a chorinát ach tá sé Jackar den tíam leat socrú régiúnta a cumán ádas a bhfuil an tíir is cóchtaí sa down I bóbar taobháin. Caime imach caimrá mar a crinne me a choch. Gur míle máach go a bheith híal as a caintling méile ar an ábhar anna sa múil seo. Slán. Well fanán hí an agalah sin anna múil. So capú, I mean, is sanálaí ag Mícheál ar an ábhar seo. An gapan tú go bhfuil an man cumarsáide in airing sais cléanta beidir I gcuine Israel go thomláin. I mean, tá lán uair labhraí ar son na Palestínig sa tír seo. You know, I mean, tá bíon sais buinteag sin féin leis na Palestínig agus mar sin. An bhfuil an darcha eile ag an taobh eile á chur ag daoine sa tír seo. Well, it's fair sin. I mean, fine weednish to ensure radio and liffen prasrate she bil nach gachpart agus fudort on ara nohi achtre. Dort ara nohi achtre go gwil gurv an onsi rinne Israel gurv she on fogel dúsá sin a disproportionate. Agus ní ektar mór an scríbnoris na papar go hundul iváver Israel ach tá iireachta dhéanamh go háir as rud ag bhfuil an scéil seo ar fud na nuachta. Tá iireachta dhéanamh an taobh eile a thart, but just níl ionadaithe an in éireann. I mean, níl an urgent daoine in éireann a leiríonn ar son Israel. I mean, bíon in isteríis bíon an mar deartha an scríbhneoir tócannach an cean amháin nach á scríbhann san na papar I chonig mé article lo Susan Phillips an sin san Irish Times tamlo hin. Agus leir si faoin cheart atá ag Israel dúir dúir rudí nach féitin nach an tam go beidir pléifiú inniu ach déint dáin leat is go handúil is tíine tá bhábhar. Ach go bháin beidir an Sunday Independent go bhfuil a lán take a cá don coga san Iorráig agus beidir don agus beidir go bhfuil a lán take go do Verica leis. Ach de bhíoch a lán gúdig in airing ach níl mórrán an isis. I mean, de bhíoch a lán Jewtown sna carracha agus mar sin ag tá laidú mór ar méid gúdig atá sa tíir seo. Tá go dtíhann agus laidú ar fud an dain. I mean, sean rud a chuirún tuiscint fiús in Israel deirtar faoin Israel go nach féidir le cogaháin nach chaile or má chailann siad an coga sin nach mééis siad an heile agus go bhfuí for réile dúir bhfuil an nerd sin is dócha ainis idir na giúdaí agus an de heile, but an seo in éireann níl mór an giúdaí fáca ar churbe ceapan go bhfuil cantar beag fáca thart ar rat fearnam nó rang an charbh ach tá líon an giúdaí sa tíir seo réanas ag dul I líad. Yeah, tá sé anna himúil gur, I mean, is tír anna bheag seo in Israel. I mean, nílach 6 milliún duine ann. An tácht atá ag buint leis madidir le cuasaí an dain, I mean, tá sé olbhúr agus an éfacht Verica atá buint leis tá, you know, sé sin an 5 nach nach bhfuil an nach bhfuil America macánta méall ar an próséis siocána nó tá an túm ag daoine nach bhfuil siad macánta méall ar an próséis siocána. Sin an túm agus bhí tú leirtan sin faoi líon na ngiúdaigh sa dain. Tá mar deirtú harta céan na chuig beidir 6 milliún san Israel tá milliún eile in Newark tá but ní níos má ná 10 milliún ar fud an dain agus feictar go bhfuil an beidir túm chléanta dearhann agus séirnééis sin ag tuigim go chóir domsa bheith go thomláin neamhsplácha an gláir seo, bud ó héamh an méid agad atá thuirt ag America go dtí in Israel go bhfuil sé chléanta sa tí sin, but dentar sin dúhar beidir agus gapan a lándaine seo chun scumeach áit acha sa bheanarthair ar féidir le smacht a chuineáil ar an manarthair san omláin agus beidir go sé sin táhaach do Verica go háirithe le fás
na scéibh le háireachta. Ja, déana mar tagart le Micheál sin, go raibh a lán daoine ar dam ag taobhú leis na gúdaigh tar éis an dara go dam de tar éis an tréimhseo fása go bhíocha. Ach nach trú é gur casaché sin timppel inis. I mean, tá daoine ar fud an dam. I mean, tá íomh bhá Israel tar éis titim ar feag na bliana tar éis an cogadh seo. Tá sé go háirithe nuair ag an tú beagnach gach tír san Eorpa atá rá cínte tá si níos si do bhábhar Hezbollahs na hunsa agus na Saidirí a gáach ach gacháirt san Eorpa réanas tá si do rá bhfuil an nómarcha búmáil an nómarcha slád á dhéanamh ag Israel ar i Beirut agus ar Gaza agus tá sé sin an na hábhaach cos tá rudaí ag airú tá fésach ar chósaí. I mean deirtar i Beirut i Lebanon sa Líbán faoi láthair gohfuil níos mó agus níos mó daoine i tuairt takeíochta do Hezbollah agus cé go raibh muileúteacht ar an fás agus ar an Verbert a bhí ar an grúpa sin Hezbollah cé go raibh smachtach ar deis go na tíre níos tá níos mó agus níos mó daoine a takeó tuair bhfuil an urid sin daoine ag fáilháis well tá urid sin séránnig ag fáilháis mar dúirt mé seaca fórú marhané agus níl an figur críochnathe agam inniu ba béis agam dit ar mórach ná an sachan siú caite feictar go bhfuil na daine seo fáilháis agus nachhfuil mór an de ragra ag na náisiúnénta agus ar fud an dain air seo agus is dechar an scéile agus is ábhar bórte really. Go dtí an teachtain seoing ó Slán ó Fergus agus Fanaán.